R4. Ṋamusi ri khou ḓo performa ende roṱhe a ri ready. Hezwi zwithu zwi bora nga maanḓa. Ah, sorry. Zwino vhathu mboneleni vho ndi mini vho zwezwi? Hei, Duncan, ndi ya tshelede yanga. Randi badele zwino nga 2 minutes. Mapopcorn vhangana vhanga mapopcorn. Vhaṱaleli vha khou ṱuwa. Vheo vhavhili dzhenani zwino. Ndi a nyala u phefuma ndi na nḓala. Thoma ni khou phefoma then ri ḓo kona u yo ḽa. Phithi, point ndi ifhio? Hai, hai, slim. Point ndi ifhio yo nyisa ngei ngori vha khou ṱoḓa u ntsea fhedzi. Ee, ngori ni mulapfu. Hai, ndi ngori ndi brown. Ni zwa no mpha tshipiḓa tshilapfu, tsha pala, tsha thanda. Vhathu, ḓo bva. Ni thanda ino tshimbila, zwi a takadza, zwino ṱuwani. Tshiṱele tshi. Ai, enda. La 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 la, mivhala mimuyani, ene ndi ḽiluvhe. A u tuvha na zwithu. Zwe mzana, e vhana vhanga hafha ndi vhavhuḓi na vhana vha so. Fhumulani, fhumulani, oda, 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 ende oda, oda, oda. Muhulwane, zwa uri nṋe ndi lady baga zwi amba uri ndi wa musadzi. Ni khou zwi pfa na mpha? He? Francis vha litsheni a vhathu vha khou bva u fara phuphu. Ḽa zwithu futhi. Nga munukho wa mulomo ya vheiwe, ni khou tea u vha ni toilet dza vhathu zwino. Ṱavhanyani Francis, ri khou ita uri vhana vha lile.